ukuthi ngexesha wena ibe nguwe lo wrong. Amen. Amen. Umosi, hallelujah. Amen. Lo muntu obefamile yakwenza kaza because wena umosi lasuka kuyeke. Hallelujah. Amen. Ayinguwe othe la muntu makakuyeke intoni? Lubaba. Amen. Hallelujah. Amen. So izono zethu ezizaxolelwa ngegazi likaYesu ayisithi abathi Yesu bethelelwa for izono zethu. Hallelujah. Amen. Yifa for izono zethu. Hallelujah. Amen. Bantu yaba intoni? Lubaba lukathi. Hallelujah. Amen. So ubaba into enjalo uthi wena sowonile. So qo uyabona ngo deserve ukufaka le nto ngenzile. Hallelujah. Amen. But uqothi xa kuphumelelisa ube ngathi khange wone into once uqe ukuthi inkothi bawonile. Hallelujah. Amen. Emva kokuhlukana nanto leyo kanti awuzincedanga ngokwakho uncede intoni? Ubaba lukaThixo. So ubaba kaThixo into enjalo. Hallelujah. Amen. Ufike emsebenzini abantu bene-CV, bene-certificate, bene-experience yeminyaka. Wena awuna-experience, ana-qualification, awuna-certificate. Amen. Amen. But usebenze njengabo, wazi umsebenzi njengabo, ubhatale njengabo. Amen. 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 Yayo ayikokufunda kwabo ukuba ngaluphangele kwela hlobo, ubhatale kwela hlobo. Yintoni? Lubaba lukaThixo. Hallelujah. Amen. Ayiko bukleva bakho, ayo lakhi yakho, ayiko kuthandwa ngumlungu naye ubangela ntoni? Lubaba lukaThixo. Hallelujah. Amen. So noma emsebenzini usebenza kakhulu uvele ukuthe ukunikwa ipromotion, ayikuba wena usebenza kakhulu bakhona bayakudangisa ngaphezulu nawo. Amen. Amen. Engayifumana ipromotion, Amen. engasiba beyonqena ngokwengikhutheleyo. Ntona yintoni ebangela umlungu akonyusela imali? Lubaba lukaThixo. Hallelujah. Amen. Wena ubonye ifilimu endibukela wathi hey kwabantu abasebenza kangangendlovu kodwa iwejisi yabo ingangembovane. Amen. Amen. Kodwa bakhona bangembovane benewejisi ingangendlovu. Amen. Amen. So la ichaza uba ayikho ukusebenza kwakho kuninzi okubangela uba ube ntoni? Imali. Amen. That ungasebenza